Thusim tahtah khat, true story khat, Baba Sali, Rabbi Israel kitipa in, amin tahtah chu kahai ve tu tah chun. Jerusalem ho, Jerusalem a Rav khat in, thusim asei chu. Ashiur na thusim asei. Ashiur na thusim asei, apatna thusim khat hung um be kit. Hichea mi khat army ni, IDF ho mi ni hi, agal kun hon na hi, keng kisukha hon, akeng hon bong, akeng hon coma chi na. Coma chi intin, dam thei talou, aloipa hi hile, Baruch Hashem, damdoh e chu. Doctor a pat ahung damdoh. Khatpa chu dam talou e chu. Khatpa hi dam talou intin, doctor te jong surrender u ta. Doctor te jong ipi bol jong leu chun, kana lou ding tai. Adam sunga, kenga ding lou ding tai tiu e chu. Ale aloipa hin, adampa chun, aloipa hin, adamloupa, aloipa koma chu. Hungin. Ken Rabbi thupi tah khat kahe ti chu. Baba Sali na. Baba Sali khanglai. Ken Rabbi thupi tah khat kahe, hungin ama koma napui katin, ama kitao damsah hite ti chu. Azov, ati chu khatpan. Ken Rabbi kiti ho, Pathen kiti hi katahsan lou chu ati chu. Khatpa chun. Tohchat veina nei chu. Nung mong mong lou, khatpa nung asei chu. Ahipoi, Rav meimei ahipoi, Yehudi meimei ahipoi, Malach, ati chu. Vantil ahibou e hungin, ati chu. Aloipan aha jol val behseh phat na chu, chiuve ta chu. Kise galgal a pu uva na. Wheelchair a. Wheelchair a tol uva pui u ta chu. Baba Sali te in a, apui u. Baba Sali te in ho vel a chu, mi kengbai ho, ahung lut na le, agalut uva hile, ipi ham khat thil kidang, thupi tah khat, suh ding chu, umsa hi ji chu. Hichea mi jouse jong nga jing ahi ti chu. Galgal hung kipui khat amu uva pat na chu, a insah inlhang ho jouse jong ajut u tai ti chu. Ale chuphat na chu ipi ti tam ti ahile, khatpa jong galut nei ta chu, Baba Sali in jong. Baba Sali in jong doh e chu. Na kenga nadin nom am ti chu. Na kenga nadin nom am ti chu. Khatpa sok chi chu. Adam sunga chupa hiche kengbai pa chun. Adam sunga Rav hitabang Rav amu kha lou jeh a chu. Sok chi intin amitlhi pot leu e chu. Kap leu jing e chu. Aginchat tabang mo val ne na. Rav meimei kamu ho meimei dan ho ana gel e chu, ama hilou e chu. Amel amu jongle Shekhinah amu jing e chu. Baba Sali ho tabang chu, amel imu ahi jongle ilung kithou jing e chu. Hitabang mel pu chu hi jeh a chu. Amu apat a hi khatpa kap jing ahi ti, sok chi jing ahi ti chu. Sok achi chu Baba Sali in adoh e chu, na kenga nadin nom am ti chu. Khatpa sok achi jeh a chu, donbut ji het lou e chu. Aloipa in, ipi sei pem, Rav, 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 ken, ken, ken. Achuti jeh a kenga din nom jeh a kahin pui ahi ti chu. Chuding jeh a chu kahung hon ahi ti chu. Baba Sali in. Condition thum. Condition thum kape ding hichu, thum chu jui ahile kenga kadinsah ding ahi ti chu. Number 1, Sabbath. Number 2, Tefillin. Number 3, niseh a minute 5 cha hijongle Torah ajil ding. Hichu cheng thum chu nabol ding ham ti chu. Nabol ding ahile nakeng dam ding ahi ti chu. Khatpan donbut lou e chu, thipchet e chu, sok chi nalai e chu. Aloipa in ipi ti seipeh am. Rav, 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 ken, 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 abol ding ahi ti chu. Ken kithopi nange ti chu. Rav pan, stop. Ata stop ti chu. Nang thim in ti chu. Achu khatpan adonbut e chu, hinge ti chu. Minute ijat khat masanga, pungkal ijat khat masanga doctor te in, nadam sunga kenga nadin lou ding tai tiu chu. Baba Sali koma hung a, Baba Sali in, na kenga nadin nom am ti chu. Ale Baba Sali in jong ipi abol tam. Chemical imacha hilou, calcium jong hilou, magnesium jong hilou, imacha jong hilou, imacha damdoi jong hilou, antibiotic jong ape lou, tui thengset. Beresa kona soda tui thengset ala a, akeng ajut peh chu. Hiche condition thum ho chu najui ngei ngei ding ahile atia, anoi peh chu. Ajut peh ahile, ajut peh a chu, feeling nahet nam ti chu, na feel am ti chu, ka feel lou ti chu. Minute ijat khat jou hi, hung feel e ta chu, akeng hi. Akeng ana en kihet doh ta chu. Akeng ana en kihet doh intin, tuchun ding tile ati chu, Baba Sali in. Adin sa hile ding ahi chu. Kipah behseh in tin apet pet a chu anu le apa te phone abol ahi ta chu. Anu apa koma, "Henu hepa, kading thei tai, kakeng a kading thei tai." Anu le apan, "Ipi totna nasei hi nange?" ati ve ti chu. Atot dan a sei, atot dan a gel u. Doctor jouse, leiset chunga doctor jouse nakeng a ding thei talou ding ati chu. Ahivang a pet pet na ding ahi chu. Chujou a pat na chu, khat pan jong ta chu Sabbath ajui na. Hicha chu, hiche Rav pa tua kasei, Rav pa amin kahaimil pa chun, Jerusalem a shiur apehna a chu, hiche thusim chu asei chu. Asei ahile, mi khat hung dingdoh chu, "Rav." Hiche na chu thusim achai ta. Mi khat hung dingdoh, "Rav, thu khat kasei thei ding ham?" hung ti, anti ahi chu. Hiche a story tua, na story sei chu, aban a continue um nalai hin, ipi jeh a hiche na chu nangah ham ati ahi chu. Rav pa in, "Hichen bou chu kahet nahi," ati chu. "Hichen bou chu min eiseipeh a kahet nahi," ati chu. Aban a story a continue chu ken kahe e. Hiche Baba Sali na phattheiboh pa chu kei kahe, anti ahi chu. Hiche chu Rav pa in jong adinsa, continue in ati chu story chu. Hiche Rav pa in asei jou a pat na chu Sabbath kajui, ahah e ti chu, ati le bul a chu ahah e ti chu. Facebook ima jouse hin pai ding, gol le pai jouse hin pai ding. Aloi le pai ho toh, Friday seh le, Thursday jan seh le, bira kadoh na vai, ipi ipi ho, party ho kabol ho, chu chu dalhah ding, hah e ti chu. Hahsa jing e ti chu. Khatvei pai a hin pai ding hahsa e ti chu. Pai peh ho hin pai jing ding chu hahsa e chu. Hahsa kasa e ti chu. Ahivang a kahung kibol, kahung kibol, Rav pa in minute 5 beh beh ati chu. Ni ken jong ti chu a chu kakeng a kadin thei jal a chu kahaimil thei lou jeh a niseh tefillin kavei a. Minute 5 5 beh Torah kajil e ti chu. Hita chu akum kum a kan bol, kan bol, kan bol a minute 5 chu kakidoi tapoi ti chu. Minute 5 chu kachim jou tapoi, minute 30 a kahung chatai ti chu. Minute 30 kan bol be kit na hile, minute 30 jong kidoi jou talouvin, apungkal kan bol kit tai ti chu. Apungkal jong kidoi jou talouvin, kollel kahung lut tai ti chu. Torah kan jil tahtah tai ti chu, niseh in. Kollel seh seh jong kidoi jou talouvin, muntin gamtin a Rav shiur nei ho jouse lah a kavah le kit tai ti chu. Chia nang shiur a kahung jao pha e ti chu. Hiche ho jou a chu vele chun, hiche kah lah a chu, hiche ho kan bol, kan bol, kan bol a, hi kan bol jou a, hi kum ijat khat jou nung a, hi Rav pa koma kaga che kit tai ti chu, Baba Sali koma chu na. Kaga che kit in Baba Sali koma, Rav pan eimu ma a chun, "Yehudi, Yehudi," eiti tai ti chu. Eije Yehudi. Kipa jong kakhuh tah jeh chun kidang asa e ti chu. "Rav, neihet nalai em? Kum hijat jat masa kengbai pa chu kahe ti. Kahe, kahe e," ti chu. "Tua ipi nangaichat hita?" hung ti chu. Ken jong Rav pa kamu mu chu akhut ho kachom in ati chu. "Rav, nei phattheibohna bang bang kabol in, ima jouse kabol in. Kavangpha lheh jing e. Hinlah, zivuk. Kaji ding akivat nalai e," ti chu. "Ji ding kakimu jou poi," ti chu. Baba Sali in, "Ji ding nadei na?" ti chu. "Zivuk nadei ahile, Beersheva chen," ti chu. "Iti lou?" ati chu. "Jing le, jing le chen lang, jing le chen lang," ati chu. Khat pan jong, "Beersheba khopi chu len chu la, Beersheba khopi sunga hoilai street o?" Doh kit ahi ta chu. "Beersheba chen," ati kit ahi chu. "Hoilai street doh ngai lou, chen," ati le che ahi chu. Khat pa jong ajing a autobus kimat na che ahi ta chu. Beersheba Tachana Merkazit alhun a hi, nungah amu jouse chun, "Eije khamut ata," ahin ti deu o, ti ngai de chu. Koi hin en ho pat de o, ti hi ave e ti chu. Ale, nungah khat hin an ha vet tin in, an ha vet ten in tin. Aga kihoupi ahile, pangal hon hi kit e chu, chuvang hi poi tin dalha kit ta. Tachana Merkazit a chu, toto jing. Hithei talou phat na chu, shawarma dukan khat a lut kit tai ti chu. Shawarma dukan khat kalut kit in ahile cha chun, eithei lou phat na, mincha phat hiding hita. Ni le lhum mama ding hita, plak mincha man phat hiding hita. Houin kan hol tai ti chu. Houin kan hol chu, houin hol a kahung vale Beersheba mun kahet pha, kahet kha lou hijeh chun. Houin mun kan hol ahile, Teimani pasal khat in kou e ti chu. "Hello, hello, Yehudi. Bo tashlim lanu minyan," hung ti e ti chu. "Hung in lang minyan hung suhlhingpi uvin," ti chu. Ipi minyan sei nahi ham, kei Bet Knesset hol kahi chu, tina lhailut loi chu le, ti chu. Mincha manchai u, mincha manchai uva hi, hiche Teimani Gabai pa chun, Shamash pa chun ahin doh ta chu. Bakhurchik. Hiche lai mun a ipi nahung hol ham ti chu. Koi nahol ham, ipi nahol ham ti chu. Imacha kahol poi, koima kahol poi. Amun kahet lou jeh a Bet Knesset kahung hol ahi ti chu. Tao ding phat hi phat na. Chulai mi ho kahi poi, North lang ho kahi ti chu. Tzafon lang ho kahi in, chua chu Beersheba mun kahet lou jeh a houin mun kahung hol ahi ti chu. North lang a pat chulai ipi nahung bol ahi o ti chu. Khat pan, Teimani pa chun. Baba Sali in eisol ahi ti chu. Kapara alecha ti chu. Teimani pan na. Baba ama na, a pocket, a purse a pat na, Baba Sali lim ho ahin ladoh e ti chu. Baba Sali kiti pa hi kangaisang dan dan chu, ahin ti tai ti chu. Ahin kihoupi. Ale, hung ngai ti, hung ngai ti. Baba Sali in ipi bol a nahin sol momo ham sei ti, ti chu. Baba Sali in, kache ahile, zivug kadei jeh a kache ahile, chin, Beersheba chin, na zivug ding aume, eiti e, ti chu. Chujeh a kahung jing ahi, ti chu. Hoilai mun ahi ham kahet lou, kahung jing ahi, ti chu. Eize kapara alecha, ti kit tai, ti chu. Chanu kum 21 kanei e, ti chu. Teimani pa chun. Chanu kum 21, kum 5 lang a zivug ding kahol hita, kamu jou lou ahi ti chu. Hung in, kachanu nung kichenpi ding ahi ti chu. Kachanu toh kicheng in, nei le gou na, sum le pai na hahsatna jouse, nang lungkham angai poi ti chu. Baba Sali in nahin sol thei kiti chu bracha ahi. Chanu toh kichensah dingin jol tai ti chu. Chu chu ahi chu. Baba Sali ti ho bang chu. Tua bang, tua chu kahin seina jeh chu ipi ham tile. Minute 5 a kona minute 10 a chop lut ding. Minute 10 a pat na minute 20, minute 20 a pat na minute 30. Chu chu ipi kisei ham. Tehillim a isei lou na. Tehillim bung jat ta. Tehillim bung 24. Chang 3na a chu. Mi ya'ale behar Zion, behar Hashem, umi yakum bimkom kodsho. Koiham Zion lhanga gakal a, koiham thengtho tah a gading den ding ati chu. Mi ya'ale behar Hashem, umi yakum bimkom kodsho ti chu. Koiham aga ding den ding, mi jouse ikal diu ahi ti chu. Jerusalem a chu mi jouse ikal diu, Pathen har a chu, Pathen lhanga chu mi jouse ikal diu, ahivanga ami jouse hung kitang lha kit ding ahi ti chu. Koiham ading den ding. Koiham ading den dinga chu iti ahile, nisea minute 5 beh beh, Torah a dinga phat sutheng pa chu. Chupa chu ding den ding ahi ti chu. Lekhabu thengtho ho. Sefer Torah ho ahilou le, mezuzah pasul bang chu. Na. Tefillin pasul chu, tefillin chu pasul ta chu. A pasul ahile, dustbin a pai phalam. Hoiya koi ding. Geniza koitup ding ahi chu. Geniza koitup ngai ahi chu. Achuti taile, mi jouse Jerusalem a idin diu, iga kal diu, mi jouse kitang lha ding. Koiham ding det ding chu. Minute 5 seh seh hijongle, nisea minute 5 seh seh hijongle Torah a dinga phat sutheng pa chu ding den ding ahi ti chu. Ipi jeh ham, alhuh kiti chu Sefer Torah tabang hitai chu. Pasul ta jing jongle chun Sefer Torah nalhuh sunga um tah ahi jeh a chu Geniza kikoi ding ahi chu. Kipai talou ding ahi chu. Ajeh chu nisea Torah in sim tengle ilhuh chu Sefer Torah toh hisap mai ta chu. Niseh hilou a khatvei vei kum le, thanop kum kum le, hu ti chu. Kihot jing ahi chu. Pungkal, pungkal a kihot kit jing ahi chu. Ajing a pat angap deh, angah dap beh kit ahi chu. Hichu tabang chu dustbin atonung penpen a pai ding ahi chu. Tua isei u chu, nisea, minute 5 seh seh hijongle. Minute 5 hah loupi chu. In lhun lhun le Sefer Torah ahilou le Yalkut Yosef ham kahepoi. Shulchan Aruch ham phongdoh in lang. Halakha ni ga sim tang. Minute 5 kituh chet je. Bol bol le chun, bol bol le chun hung addict teng le, minute 5 hung addict teng le, minute 10 a kal inte chu. Minute 10 a nahung kal teng le, minute 10 nakitah lhah kha hijongle, minute 5 chu permanent khat nanei nalai chu. Habit khat nanei nalai. Minute 5 pa habit a nanei na pa chu um nalai chu. Nahung khih suh jongle. Ti chu kisei chu. Sheva yipol vekam tzadik ti chu. Solomon lengpa in, sagi vei kitang lha in lang, 10 vei kitang lha jongle chun, natho kit thotho ahile ti chu.